Cuma künü hayırlı olsun saatlerde 12:30 efirde Zaman, bugün iyülniñ sekizi ve Qırım işğaliniñ 861 künü ketmekte. Apiske alınğan Bağçasaraylı Zevri Abseitov qan basımınen çekişe. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Abseitov iyülniñ altısında keçirilgen mahkeme toplaşuvına tonometrnen kelgen. Qadı ise Abseitovnıñ sağlığı zayıflaşqanını apisten ev apsine çıqarmaq içün sebep kibi körmeyip, apiste tutuvnı daa üç ayğa devam ettirdi. Aynı böyle qararlar diger yaqalanğanlarğa qarşı alındı. Belli ki, dört musulmannı mayıs 12 künü Bağçasarayda tintüvler ötkerilgen soñ Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde şeklep yaqaladılar. Episi çoq balalı babalar ola. Мой подзащитный Энвер Мамутов содержится в одиночной камере. Еще один подзащитный, даже находясь в клетке, держал с собой тонометр, потому что у него постоянно скачет давление. И у остальных тоже здоровье ну, желает, оставляет желать лучшего. Вот. На данный момент такая ситуация. Мы собираемся, конечно, с коллегами обжаловать данное постановление в Верховный суд Республики Крым. И я скажу, что, к сожалению, по всем делам, которые являются политическими, мы видим необоснованные аресты. Что уж говорить о самих процессах по существу. Я кормилец четырех несовершеннолетних детей. Я единственный кормилец в семье. Никогда не совершал содействия, ну, это угрожение обществу. Деятельности, которая партии, я не имею отношения, я не являюсь ее членом, я не занимаюсь, не занимался вербовкой, тем, чем там это самое, в чем меня обвиняют, поэтому как бы никуда я не собираюсь как бы скрываться. Как всегда, доводы следствия были основаны лишь на предположениях, каких-либо фактических доказательств представлено ни суду, ни следствию не было. Это различные справки оперативно-розыскных мероприятий, это предположения о том, что они могут скрыться, могут влиять на свидетелей, уничтожить доказательства и так далее, и так далее. Также абсолютно в материалах дела нет никакого документа, который бы подтверждал обоснованность самого подозрения в отношении всех четверых обвиняемых. Все есть, все Держись. На тебя похоже. Satqın olmağanı içün apiske aldılar. Bunda apiste bulunğan Ahtem Çiygoznıñ anası Aliye hanım emin. Onıñ sözlerine köre, yaqın vaqıtta oğlunıñ apiske alınmasında alâqası olğanlar mıtlaqa mesüliyetlikke çekecektirler. Belli ki, Meclis reis muavini keçken sene yanvar ayından berli Aqmescit SİZOsında buluna. Onı sanki 2014 senesi 26 fevral künü Ukraina birdemligi mitinginde qalabalıqlar çıqarğanında qabaatlaylar. За то, что он любит свою родину, и он сильный, и он не предатель, его посадили и маринуют там. У меня одно желание. Пусть кто виноват в том, что мой сын там сидит и его не пускают оттуда, пусть ихние мама и папа увидят то, что сегодня чувствуем мы. А это будет, Аллах их накажет. Всех, кто там есть. И Полонская, и Аксенов, и дальше. И кто наши люди туда пришли и стоят и хвалят, которые их сочетают, как он говорил, что за Хурултай, за Крым он болеет, а теперь он говорит, за Единую Россию болеет. Вот таких двухличных предателей они приютили. Они от них никогда толку не увидят, народ за ними никогда не пойдет, у них навечно клеймо предатели. Вы думаете, мой сын Ахтем, если пошел туда, его не взяли бы? Взяли бы. Но мой сын Ахтем должен был что сказать? Собрать Хурултай и объявить на Хурултае. А вы собрали Хурултай? Не смогли. Они его держат там, чтобы устрашить весь народ. Где-то им это удается. Не Многие удается. ничего не боятся, а многие Не притихли, удается. Я вчера выжидают. Qırımda acele yardım arabacıları narazılıq başladılar. Bu endi ekinci aktsiyadır. Evelsi olarğa aylıqlar arttırılacağı işandırılğan soñ aydavcılar narazılıq aktsiyasını toqtatqan ediler. Lâkin aylıqlarını tek 600 rublege kötergenler. Şimdi olarnıñ resmiy para maaşı tek 7000 rubleni keçe. Qırım işğalci akimiyetiniñ Sağlıq saqlav nazirligi bildirgenine köre, aydavcılar yüksek aylıqlar alması içün ihtisası, yani kvalifikatsiyaları yetişmey. Возим все. СПИД, туберкулез, инфекцию, гепатит. Все возим. Нам обещали, что будет там молоко. С молоком там что-то не получилось, сказали деньгами. Разговор закончился, тема закрылась, и на этом все закончилось. У нас был оклад 6900 рублей. Ну, прибавьте 690 рублей к этому окладу. Получается 7590 рублей. Вот подняли нам. При этом отменив все стимулирующие выплаты. То есть я получил зарплату 10 600 рублей. Это вместе с ночными, с переработками, с праздничными. Работники наши брошены на произвол. То, что мы собираемся коллективом, по концовке ничего, никакие вопросы не решаются. Заработная плата водителей, она формируется, собственно говоря, только из расчета одной ставки. Отсюда у нас получается проблема, когда достичь целевых показателей на сегодняшний день по заработной плате водителей при условии, при таком вот базовой заработной плате не представляется возможным. Keriçte Arşın köprüniñ bir qısmı eşilgen yol ortasında balaban teşik peyda oldı. GİBDD ve MÇS hadimleri vaqtınca araba areketini toqtattı. Köpürde peyda olğan teşikni betonnen toldurdılar. Şimdilik yük arabaları içün yürüşni sıñırlattılar. İşğalci akimiyeti para berse, köpürni kapital tamirlemege işandıralar. Şimdilik ise o qazaiy alda qullanılacaqtır. Из-под моста между двумя балками был вымыт грунт, образовалась пустота и произошло вначале проседание асфальта, а потом его частичное разрушение. Значит, были вызваны сотрудники ГАИ, сотрудники МЧС, значит, и предварительно проведены аварийные работы, то есть эта пустота заполнена щебнем и залита бетоном. Сейчас выставлены посты МЧС и ГАИ для того, чтобы ограничить и скоростной режим по передвижения по мосту. Вот. И сейчас проговорено с ГАИ, чтобы грузовой транспорт пустить вокруг поселка Партизанский, чтобы разгрузить мост. Yol ep tarlaşa. Aqmescitte Krılova ve Bespalova soqaqlarını bağlağan yolnı Aksönovnıñ emiri ile bir qaç kün devamında tamirlegenler. Eski asfaltnı köçürip taze asfalt töşegenler, lâkin asfaltnıñ yañı qatı eskisine köre bayağı tarlaşqan. Sakinler şikâyet eteler, yük arabaları keçkende asfalt çatlamağa başlay. Bu soqaqnen Yaltağa ketken arabalar aylanma yol yerine qullanalar. Вот старая дорога. Часть заасфальтировали, а метр дороги еще почему-то засыпали асфальтовым срезом тырсой. Не знаю. Наверное, в надежде на то, что ее укатают машины, и здесь будет типа асфальт. Вон, он уже отваливается. Вон. Халтура стопудовая. Прямо в грязь положили. Вон он, отваливается все. Край нового асфальта сбить тапком. Он тут же осыпается. А что будет, если по нему проедет грузовая машина? Еще сантиметров 40 старой дороги асфальт почему-то не захватил. То есть заузили дорогу на 40 сантиметров. Руками разбирается. Что будет, если проедет тяжело груженная машина по краю, одна, вторая, третья? Вот типа этой. Остается только догадываться. Опять народные денежки на ветер. И отвечать за это, как обычно, никто не будет. Qurucılıq işleri yanında raatlıq. Kurort mevsiminde yalı boyunda qurulış işleri yasaq olunğanına baqmadan, deñiz yalısında çoqatlı binalar qurulışı devam ete. Bunı tasdıqlağan videonı yaltalı bloger Sergey Psaröv yerleştirdi. Em yerli sakinler, em de raatlanıcılar keçirilgen qurulış işlerine narazılığını bildireler. Bunen beraber, yalılarda olğan qorular ep artmaqta, plâjlarğa serbest kiriş yoq. Raatlanıcılar kelecekte Qırımğa ayaq basmaycağını bildireler. Kak vı tut живете летом, как отдыхающих пускаете? А как видите, а какие отдыхающие? Кто будет здесь жить? Вот вы рядом с морем живете, у вас отдыхающие есть вообще Нет. кто-то? А почему, как? Сейчас июль месяц Вот, уже. пожалуйста. А сколько здесь до моря от вас? Ну сколько? От того места, где мы сейчас находимся? 100 метров. 100 метров есть? Да. Это 100-метровая зона получается? Да. И свободно идет строительство? Ну как видите, А что строится? не знаю. Скажите, а люди писали кому-то? Мы уже 25 обращений. А кому именно писали? Да все, мы даже прези- ну, писали в администрацию президента. И ответ пришел, что все передан местным властям. Они все знают. Приезжают, смотрят, и помощники Аксенова, Шеремет был здесь. Кого здесь только не было. И что Шеремет сказал? Разберемся. Ну а спустившись немножко ниже, мы попадаем именно на то место, где находился, именно находился всем известный э, забор, так называемый забор Геншафта. На данный момент, как мы видим, э, забора нет на том месте, где его неоднократно пилили, валили и с ним боролись. Но забор появился в другом месте, буквально 20 метрами выше. Может вам помочь? Ничего. Справимся. Везде бардак, только если вот таких будет активистов побольше, может что-то изменится. Bu ise soñki haberimiz edi. Cuma künü epiñiz içün hayırlı işlernen belgilensin. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.